Tej pob saum no lawm na, ib co tus pob pem no twb yuav txog pem luag pem, fab nram no txog nram no tab sis nram no fab dua pem no na. Luag pob hauv no tuaj na, tag kis no tuaj txog xwb, luag pob hauv no tuaj na. No pob pem no lawm na. Pob pem no mas ntau luag, tab sis dhau kiag qhov pem no tej zaum tsis tshua fab heev lawm, pem nyuam kaj zog lawm na. Me li me, lub qe, mus mas ntau li ntau. Puas muaj zib? Muaj khaub ntau muab los tawg tawg. Pub ntawm ces tsis pub ua sib cav sib ceg, ua tsis pub sib ntaus sib tua no. Qhov nej sib ntaus li os. Txiav tawm mas, Tuaj yog tsoom kwv hab ntawd cas nej peb hom tsev yog nej ua no tsis yog los tag los. Ua ntawd koj mam ua ntawd. Rau tim qhov nyab, rau tim qhov nyab nkawd sib hlob. Sab rov qab noj dua thaij dua tau. Ob tug ntawm no yog hluas nkauj na, tuaj pab kuv ua teb yom. Twb yog tam no seb neb puas zoo nkauj os. Koj puas tau muaj tus hlub os? Koj puas kam kuv nrhiav tus hlub koj? Koj lub npe hu li cas koj puas kam qhia na? Tig tuaj tom no tij zoo nkauj seb. Tig kiag mas. Lub ntxhi tsa hauv me ntsis. Koj yog Hmoob dab tsi os? Es koj puas kawm ntawv lawm xyoo no na? Koj tsis tau muaj tus hlub no ces kuv nrhiav tus hlub koj na. Tus ntxhais ntawm no xyoo no nws tsis kawm ntawv na, nws niam tsis tau tes ces txom txom nyem thiab ces nws tsis kawm ntawv na. Nws muaj ib pab me nyuam los yug yom, tiam sis yog me nyuam aub thiab me nyuam os xwb na, nej txhob xav li cas na. Cov ntawm no mas lom zem sab plaws na. Tam sim no kuv tus txiv los hov tsua yom, hov tsua ces no ces peb noj su tag na, ces peb yuav mus luaj teb na, tseem hov tsua yom. Tus no kuv tus niam ntxawm na, tus niam ntxawm tsev kiag ntag na. Tsis yog niam ntxawm, niam ntxawm pog na. Niam ntxawm pog na, tsis yog niam ntxawm hauv tsev kiag tiag tiag na. Tus no yog kuv tus no eb npua nrog kuv ua neeg tas li na. Nws tias nws puas pluav ntswg no li yom. Peb mus luaj teb ces nws pheej tab muab daim ntaub vam ntswg ces nws ua tsis tau paj ces nws pheej ua ib ib na. Tus no na, tus no eb npua nrog kuv ua neeg tas li na. Tib los tom no seb, koj tuaj dab tsi no hnub no? Ua mus qaib puas muaj nyiaj koj? Ua koj siab zoo tiag tiag na. Es mus qaib muaj dab tsi koj noj su xwb? Ua es puas tsis nco qab mus qaib tsis nco qab ntov pob tsuas koj noj yog? Yog leej twg pom no ces pab hlub thiab na. Tuaj pab mus qaib teb los mus qaib yeej tsis muaj ib qho tsis tau noj li yom. Los pw pawg lug li no na. No yog kuv tus muam na, kuv tus muam ua tsev na. Tiam sis tus muam pluav ntsug no. Pluav ntsug zog me me yom, kuj tsis ua cas yog. Kuj tau txiv, kuj tau txiv yuav. Tus no los kuj pluav ntsug tsawv thiab. Tus txiv mas khib tiag tiag. Tus pem no na. Peb cov no cov hluas nraug sib sib txeeb sib sib ntaus thiab ne. Tus puas pluav ntsug no mas hais hais tias sib txeeb hluas nraug sib txeeb qhov twg no, sib txeeb qhov pluav ntsug no. Lawv nyiam qhov pluav ntsug es lawv txeeb xwb no. Ua ces nws pheej phim pluav no. Tus pluav ntsug ntsug tsis tshua los. Cov muaj rab ntsug los. Ob tug pluav ntsug no mas hluas nraug sib txeeb na yom. Tus no ces hluas nraug sib txeeb sib txeeb ces nws tus txiv muab nws yuav kiag nyiag los yog nws sib txeeb ntawm quaj ua cia na. Pluav ntsug no tab sis ua teb mas muaj zog kawg na. Nws nyam nws lub qhov ntswg los pluav nws ua pa hlob kawg. Ces kuv tus neeg npua no pluav ntsug ces mus, nws mus ev dej ces nws ua tsis tau pa nce toj yom, ces kuv cia nws nyob na. Tsam nws puas pluav ntsug yom, ua ev dej los ces tsis dim pa yom. Nws pluav ntsug zog, yog peb sawv daws muaj nyiaj no leej twg hlub tshua no ces xa nyiaj los mus ua nws tus caj kom nws ua ntsuas pluav ntsug heev na. Kuv tus kab qig thiab kuv tus pheb ej tshuab ntswg nkawd mus nqa dej na. Nram no na sawv daws los saib thiab. Lam yuag nkaus nkaus kab qig tiam sis es lub plawv ya loj kawg thiab. Tsis rau siab mus mas kuv mas xav ces xwb. Hais lus Nplog txuam lus Hmoob ntsab na, kuv tsis paub cov lus Nplog no cov hais cai na. Kab qig mas nquag tiag tiag, nws zoo no sis hais lus Nplog nkaus kuv tsis paub lo lus na. Thib no kuv yuav mus kom neeg ej npua pe nws cov lus Nplog no kuv mloog yom, nej sawv daws nrog kuv mloog seb yuav pe cas na. Es neeg ej npua, kuv tus neeg ej kab qig hais lus Nplog ntawd txhais yog koj tsis pub kam qhia kuv. Nkaus tag kuv twb hnov koj pe los ne. Paj dab koj puas paub ne? Pluav phib pluav tsis paub na. Paj dab no tsis paub lus Nplog thiab na. Nws qhia qhov me me kuv yom. Ho kuv tus neeg ej npua pluav ntswg zog no ces nws tias nws tsis paub yam kuv no, nws ruam yam kuv na yom. Ces wb tib niaj hnub tuaj luaj teb na. Kuv yuav los coj nej los saib kuv tus neeg ej tawm tshiab zog no na. Phiab tib tib muaj tau. Zoo nkauj tiag tiag na, ntsej muag kheej lam nruj nreem na, qhov twg qhov nruj na. Ces txaj muag yom, ob peb hnub tom ntej no kuv thaij nws cov zoo tshaj no nej saib na. Npaj siab saib na. Neeg ej paj los tawm los tom no kuv ntsia koj ib vuag. Tib tom no kuv ntsia koj ib vuag seb. Zoo nkauj tiag tiag na, tham ma xaj na, lub no yog lub ntsej muag tham ma xaj tiag tiag na. Ib ob hnub tom ntej no kuv tseem mus yuav ib co tshuaj kom kim sab plaws thaij yom. Kom nws zoo nkauj xeem khuab, kuv tus neeg ej tawm tshiab no yog tus no na, npaj siab saib tau kuv nees nkauj Hmoob Lees hais lus Hmoob Ntsuab na. Ua cas hais yuam kev na. Hmoob Lees hais lus Hmoob Dawb tsis paub na. Tus neeg ej tawm tshiab na yom, npaj siab saib tau, saib tau na. Saib tus YouTube Ziag Xyooj channel na. Tam sim no ces kuv coj nej saib no nws tseem txaj txaj muag na, nws hais rau kuv na ces kom kuv tsom ib sab me me ntawm pob ntseg nej saib. Kuv tsom ntawm pob ntseg me nej saib tab sis mas npaj siab saib ob hnub tom ntej no nws yuav tshwm rau hauv no zoo nkauj na. Ces kuv coj nej mus saib kuv tus neeg ej npua yom. Ces kuv tus neeg ej npua no nws yuav los, xyov kuv yuav hais li cas kuv tsis paub hais thov txim na. Ces peb xaus no peb mus luaj teb na phooj ywg sawv daws na. Tam sim no yog kuv tus niam ntxawm na, nws tshuab tshuab ntswg nws pluav ntswg zog thiab na yom. Ces nws tshuab tshuab ntswg thiab yom. Tsis dim pa thiab no na. Hnub no mas twb tib cov pluav ntswg tshaj plaws na. Kuv ib leeg twb muab cog zoo yom. Kuv coj peb mus saib kuv tus neeg ej Maiv Lauj na, tus Maiv Khob na, Maiv Qab Khob tawg na yom. Nws mas nws npau npau tias hnub no kuv tsis tsom nws ib hnub rau nej sawv daws tau saib yom. Ces kuv coj nej mus saib na, kuv tus Maiv Qab Khob tawg dej na. Nws mas plees tiag tiag. Peb tseem mus muaj npaj siab mus pab mom qaib lub qhab ntawd xwb na. Peb kuj noj su tas thiab yom, ces peb kuj yuav los nyob xwb ib pliag ces rov qab pais na, rau qhov tias ces peb tseem hnav xwb tias ib tug yog ob tug tseem pais nqa dej na, ces yuav nug npaj noj nyob pem pem toj siab na ces yeej tuaj li teb no na, yog tias yus tsis tuaj ces yeej tsis txaus mov noj li. Nej twg pab hlub los kuj ho pab rub tes thiab na, pab rub tus YouTube no thiab kuj ho pab rub kuv thiab na. Ces yog neeg pab noj ces tuaj nyob pem tej toj roob no xwb os. Zaum no ces li no xwb na, peb yuav mus ua teb na yom, Maiv Lauj peb yuav mus ua teb na, nws lub npe tiag tiag Maiv Lauj no nws yog Nkauj Moo Thoj na. Leej twg nyiam no ces neeg tau na, nyuam qhuav loj kiag xwb na. Tus no hu twg ho kuv hu Khob na, ho tus tswv YouTube ko ces yog cov npe twg no ces hu tias Qaib no, ho tus tom no ces hu Npua no na. Tus no yog Npua no ces los ntswg no, tus phab ej no, tsis tau muaj nkauj li na. Peb ces lam nyob ces zoo li nkauj nraug tab sis mas tsis yog, peb ces xav kiag tias yog tsis tau muaj hluas nraug na, yog tej txaus siab los hu tau rau kuv tau no. Kuv tsis tau muaj hluas nraug thiab, tus no kuj tsis tau muaj nkauj, tus xwm txais los hu tau rau tus tswv YouTube no na. No ces peb kuj yuav mus teb thiab na, ces peb mam sib ntsib dua, sawv ntxov ntau lub sij hawm peb mam sib ntsib os. Dej xub thoj na, tib co loj loj daj rhuv na. Tiag tiag. Tib co ntawm no mas loj tas siab na. Co loj loj yom. Tub siav na. Npe tim ib hnab no yom. Tib co zoo nkauj na, no los loj xeem kua, no los loj tas siab na. Kuv coj peb mus saib cov txiv no yom. Kuv coj mus saib cov no na, ob lub no mas loj tshaj plaws na. Lub nkuv nrig na, kuv de na yom. Loj tshaj plaws na. No thiab na yom. Coj nej mus saib ob lub loj loj no na. Daj rhuv xwb na, ob lub no daj rhuv na yom. Daj rhuv na. Siab tag siab yom, daj rhuv. De na. Daj rhuv na. Loj tiag tiag na. Cov ko suab thoj tsi ai? Suab thoj phaj no na. Cov suab thoj no yog suab thoj phaj no na yom. Tshuav lub daj daj saum no na yom. Tshuav lub daj daj no, kuv de lub saum no na. Qaub los kuv de. No ces tseem de na, de kiag na yom. Ntxim qab tshaj plaws na, tib co suab thoj ntxim qab yom. Saib saib de lab nkaus cas na. Lab ib nta hnab na. Ib co zoo nkauj ntxim qab xwb na. Tseem de tas zog na. Yeej tseem de tas zog no na. Tsis tshua siav yom. Hmoob de heev thiab ces tsis tshua siav heev na, tsis tshua muaj ntau heev na. Tseem nyob pawg lug no na. De ob lub no na, de cov lub loj zog no yom. Ntsuab los twb siav na. De kiag na. Coj los ntim yom. Qab npaum li cas lawm? Los lawm ib hnab na yom. Tej no de lawm ces wb mus tsev na. De lawm ces wb mus tsev na. Zaum no ces los txog tsev na. De lawm suab thoj los na. Cov ntsuab ntsuab thiab cov tsis daj daj thiab yom. Kuj tsis tau daj rhuv thiab yom, kuj tsis ntsuab xiab thiab. Twb siav yom. Tab tom noj qab qab ne. Daj rhuv ces kuj tsis qab zaug thiab yom, tab tom ntxim qab ne. De lawm los ces muab nej saib li no xwb na cov phooj ywg sawv daws na, lwm zaus mam li sib ntsib dua.